Mang Haji, ilah. Mulai. HP bae, Mang Haji, Mang. Ya. Mang tahu apa kagak, Mang? Apa tuh? Kenapa Los Angeles adanya di luar negeri? Los Angeles ada di luar negeri. Iya, emang apa? Coba deh Mang Haji. Tahu apa orang Mang Haji? Kagak. Ayo cepetan Mang Haji. Enggak, Los Angeles emang ada di luar negeri itu emang kenapa? Iya, emang apa? Coba. Kalau di luar Batam lu Priuk dong. Lah, salah. Jawabannya bukan itu. Apa? Kalau adanya di Jawa jadinya ntar nyanyi. Los dol dangalan. Los dol dangalan WhatsAppan cek paketan yen ente tukoni tenang eli. Eh, gue ini punya pertanyaan. Apa bagaimana? Kenapa air laut rasanya asin? Lah, karena dia mengandung garam. Apa? Karena manisnya.